bendera, masalah bendera, masalah lambang dan sebagainya, berarti itu selesai. Kajak pat ma keuh, kajak ôk ma keuh, hai Malik Mahmud asée paléh keuh. Hah? Gara-gara kah. Makanya nanggroe lagée nyoe, gara-gara kah ka keureuja sama ngon peunjajah untuk kapoh bansa Aceh. Masalah bendera, masalah nyoe, masalah jih, droe keuh ka meuli hai aju. Peuseumangat lé ureuëng Aceh. Hana teupeue nyoe ureuëng Aceh teungoh jitipée. Soe tipée? Awak kah tipée. Ha, peue awak kah tipée ureuëng Aceh. Ka peugah lé bak bendera. Na limong thon sigoe ka peugah lé masalah MoU. Nyoe MoU akan teuselesaikan. Gimana geutanyoe ka keunong peungeuet? Ka 20 thon. Nyoe MoU akan tabangkét lom. Apabila ulôn meunang, apabila ulôn teupiléh sibagai peumimpin Aceh, sibagai gubunur Aceh, atau sibagai bupati, atau sibagai dewan, akan teuselesaikan masalah MoU Helsinki dan akan teuselesaikan masalah kombatan-kombatan, akan teusatukan kombatan-kombatan. Fakir miskin, ureuëng gasien, aneuëk yatim, nyoe akan tapeukeumbangkan. Peungangguran di Aceh akan tabeuntuk lowongan keureuja. Watée ka teupiléh, ka meunang, leubo mandum. Bak peugah haba masalah bendera, masalah nyoe, masalah jih, cang ju babé. Kamoe hana po deungoe lé awak kah. Brat that-that keucewa kah, kon lé bacut keucewa, brat that-that keucewa. Watée tapeurasa-peurasa, nyoe seutôt awak kah memang keu mandum. Nyoe untuk peujuangan hana nyoe awak kah. Meunyoe tatem meulih sayang awak kah na peh. Tatem meulih. Man kamoe hana galak meulih. Ha. Kamoe hana galak meulih. Man tatem meulih hana peh sayang awak kah. Ya meunan. Kamoe meupike peukara Aceh, peujuangan Aceh. Kiban cara, iéleumé-iéleumé dari Wali Hasan Tiro ka geupuwoe keunoe Aceh ban cara beutadidikkan. Nyan, soe taseutôt. Nyan nyang peureulée kamoe peumuda-peumuda Aceh. Ha, generasi Aceh, keu nyan nyang peureulée. Soe seutôt, soe tem peurunoe iéleumé nyan. Ha, na iéleumé bak awak kah, bak Malik Mahmud, bak panglima-panglima, bak tinggi-peutinggi dum hana kabi keu awak kamoe. Ha, ka geuteupeue awak kah ka meungkhianat. Takot tu makanan iéleumé nyan rhom poh awak kah. Hai awak kah peukhianat, ka rhom poh awak kah makanan iéleumé nyan. Maka jih hana soe peurunoe lé nyoe. Kamoe uroe nyoe rakyat Aceh, pemuda-pemuda Aceh, generasi Aceh. Teungoh meuseutôt uroe nyoe. Nyang kabi jeuet. Nyang kabi nyang keu awak kah payah tajak tamok na mandum. Bu peukara-peukara lom nyan mandum-mandum na peungeuet na.